Abang alangli vangsi dak mei angbong along alangli la Langbong irung nangji ateng. Arjang ikan. Oh, ba la-an alangbong. La-an alangbong. Pini lekbuk lekbor la-an ta nangli kepaklam bor-i unji pu nang. Sar ke-e, lar ke-e, bopong asar, bini asar, ema asar, asu asar. Jo pini ke, dak itum Andun Rongphar arong si. Sar pasar, su pasar, su. Neli buk paklampo, neli bor paklampo. Sar, rat pen, der pen sitame, neli sar luk pen sitame, neli rat chitudunpo. Tela. Mana mong nang irung ya, ko nang unji bon. Lasi, pini penke nangli la anon Rongphar, Anduni Rongphar arong along kangbura anung amek, ano amek nangli. Jo kangbura thekdun kai, kangbura chinine than kai, klem kai ason an sitame nangli si chepaduk chepalakdun nangpo. Lapen ke, jo rong along pini riso ejang ma chokrak jingkrak pusita ba riso ejang kejui thekthe, kedam thekthe, pa-ove pacheli thekthe dokok, matangte dongphli dokok, dongthai dokok, matangte, kopine hember chesorsa dokok, hemthak chesorsa dokok sita kangbura aphan parjuje pin pen nangli pajut nangji nangli deng. Jongsi nangli un-e pu ansi la nangli rong asar ke lasi nang ardi dun long nangpo, lahai lekbuk lekbor chesorsa morsa anta nangli un an bor-i dun nangpo, nangli ke nangli duty lahelo, nangli ta kangbura solo recho dunlo. Recho solo nangli ta pini ta para ke de. Ni dak Rong Klarbong. Anduni Rongphar arong along sar kevan nangkok adim ke lapulo. Ilitum so Karbi akhei ke ilitum ho ako pen aron ajutang do. Halabaso ahut akai bang Rukasen Harbamon atum akai ahutsi bang bitikanglo, je recho manji, kethe manji, sar manji, lar manji pulo tangte, chi-e nangji, chisom nangji, itum Karbi akhei ke pu bang kethan tekang aporom puthi do, temo timi do, tuve ta neli lahai alam ta ingthumlo, alun ta lunlo. Lapen ke laso alogot along neli novel le ke-e un kali. Neli vophong asar lo, dak Lumayong along ke vophong asar si ke-e nangji aron pusi vophong asar pulo, neli si elo somlo. Lapen ke pu hima asar. Lake pu ke hima asar nangdun un-edet. Ahokpet ke dak Lumayong ke hima asar ke, Sikari Tisso helo hima asar lo. Sitame alangli saru pen nangdun un-e pen apor kachitonte pen amatsi longri asar aphansi nangtoidunlo, nangdunnoi pusi longri asar aphan nangtoidunlo. Diben Hanse alangli lake dak longri asar lo, sorkari gaonbura. Lapen ke hala alangli abang ke sarbari, mane laso ta aron dokok, mane thumplak thumbong rong nangkok. Matro vophong asar alongdet kali Karbi aron ke, vophong asar along ta dam nangji, hima asar ahukum ta long nangji, lasi man pengsu ni longji, lapulo jo. Lasi ako sarbari along ta thumplak thumbong kerong pu angdeng dak ta dam nangji. Lasi sar kre-ni pen chetongpetpo, lasi bang Rukasen Harbamon atum bang pinchong tekang, lasi vopi tha, pakpi that nangji, vopi jon, phakpi jon, lasi Esa alin, doma alin, eju, sini alin noklang, sangpher alin noklang alin, sa alin, doma alin, lahai kove alin, bithi alin, sar habe kechoji aphan labangso ru thai nang sar kechoji abang. Lapen ke ako labangso aman apeng kachipi nangji, lata okbor cheronriji, lapen ke hormai cheronji. Sitame sar chovekve atum pu abangke, kangbura puchot abangke, okbor longledetji. Hormai ke long tahai sisa ahor ke sita, che-e chesomvek atum titik ke sar binong kali. Karbi akhei atum ke aron ke sar binong si chomanji le pulote non ason. Non laso akangbura asonsi che-e chesomvek nangji. Anpen sar habe arnam pharo aphan kangmoi kalangdang ruvek nangji. Sa alin doma alin ruvek nangji. Aron atang pen klem peme itik ke sar man un-e. Lapen ke ilitum ke sar keman nangji aron ke itum ke Karbi pinak. Lake dhorom alam vangve. Karbi akhei pu an abangke je nang e aron kimi le ardom atum non rong chokimji pulote nangtum ta che-e me. E Kristan atum non Karbi pulote ejutang pinak. Ha bang mantu pen ne phisar e phusar. Rukasen Harbamon atumsi bang pinchong pinthi sar chui te lason nangji pu kethan kangsi ilitum klembom. Lasi Kristan atum ta klem me. Rong sar si nangkachomanji pulo tangte. Jo laso si laso aron dokok atang dokok ilitum Karbi akhei ke. Ako pen ta pu helo pu ejutang pinak. Amatsi pini alangliphan tame, Labangso media nangkelangdun atum an aphan tame neli aphrangsi kardom pilo. Nelitum pini aphrangsi penang an aningkan pen tame lapu rong asar pu chijong lok an alang. Sitame pini arni an ke rong asar kapithirji aphan penang an nelitum kachesik, ning kehang lapuson dolo. Sitame pini arni an ke nelitum rong pen mekar do-an pen, mekar methur pen an tame nelitum akemang pini an ke chunlo. Lake nelitum kadokave mekar do-an, mekar sarlar do-an tame ning aronglo pini nelitum asar kebatpon long apot lake nelitum mekar adontin sitame nelitum ning aronglo pini ke. Lake la nelitum Nangtum kemang ason kechun arni lo. Nelitum kemang ason kepleng kechun arni lo. Lasi nelitum pini longri 12 Hima asar pen Vophong asar pen alanglitum kevang chepaduk pen alanglitum nelitum arong asar aphan nang-e kanglo, nangsom kanglo, nangbat kanglo. Lasi alangtum aphan tame choropiklo. Nelitum arong mekar hui pen tame alangtum aphan choropiklo. Lasi pini nelitum lapu-an kemang pen, penang an aningkan pen nelitum thirthe linglangtang along tame pini pen ke nelitum thirlo, lasi pini pen ke nelitum isi kemang plenglo pusi nelitum mekar do-an tame, mekar do-an pen tame ning cheparonglo, ning aronglo, ning arong arni pusi neli ahin pen hokponlo. Neliphan arjulo, neli nangtum aphan ta kurvangthu nangpajirlo. Neli apun tong kedokok, achak tong kedokok arni si nangkechoklo. Bon, lasi pini arni an ke neli lapu, neli thangta ave sita bang rong arat atum si neliphan nangcherap nangcheto pensi pini arni laso arong nelitum rong chesomlo che-elo, gaonbura nelitum chebatlo, Vophong asar, Hima asar, Sarbarim, alanglitum nangchetongpet sar 12 nangchetongpet si neliphan rong asar nangbat-iklo. Neli chari chalom thekthedetji ke kali, jibon neli chari ponpe me, chalok ponpe me pu. Atheke neli chari ponpe, chalok ponpe pu ke neli ning neli chi-oi lagi. Atheke rong arat atum si bang neliphan do-an ave anta bang kepedor bang aning kangsam, aning karong pensi neliphan bang chirung chirek pensi neliphan lahai akam anta nangklempi apot neli ke klempipelo, dampipelo, charilelo, chaloklelo pu ke neli pu ke ning rengno dak iklan han. Tangte nangli rong along don ko-an doji? Non kedotang et abang lapu kadokave angton pen lakha damlo lapu tangte pharo keleji seta non kedotang an abang ke throk nerkep abat an do, 84 an bak do. Throk nerkep ra phli an bang do adon. Lapen neli pini ke rong asar chebat-etlo. Vophong asar, Voni asar atum abang vangsi apun achak ateng pen, keklem nangji kedam nangji ateng pen itum abang nangpare nangpheleng pen klemponlo. Lapen neli laso abang klemkle aphrang pen seta neli rong asar aphan voter ID pen chenglok angton ajat akam ta neli klempi chepeduk pensi pini laso angdeng an abang rong asar rat atum aning nangkangsam lahai kedosi neliphan nangpethe nangpeding. Ji ke lahenlo, nelitum aphan rong isi atum ta nanglitum chonangji pulo, lasi nelitum aphan nangbatkoklo, lasi pini ke neli hem asor aphan sarbatlo, lasi nelitum thekthe rere an sitame rong asor aphan sitame nelitum chethan chimumpo nangpo, lapen alanglitum kadokave nelitum aphan laso agaonbura nangkebat pen pini nelitum aphan labangso rong asar arpu nangkepi apot nelitum kadokave rong isi lapen korte lapen ikmarli, pei phurun po phurun lapen dak nangkachetong atum aphan an sitame churu parlo.